Ebusiafo me mo bibia kwa ba deba GCN page so midin ede adwoa searching mesro na wa subscribe to my channel me notification bell also for more news. Ora Kwame sefa kan na afen so ora dan kwaku yeboa omo etrese NDC foot soldiers no eyenkrofo bia omo pen fake account omo di edi eye enkrofo atem e social media ne so anya asem keto akra obi betimi a creative fake account making no ye NDC name pa or ye popular but no odi obi atem a onim nipa kro no kra na enema we kra na hu hia se wo ye celebrity and I say fake account bi bedi watem esan se wo asem bi aba NDC ho na enye na wo kebi na we di watem a hu hia se wo be ma reply bia and I say wo de wo kan no kware a ekowanyim na adofo ensem we na ekoso e wa bra eye ora dan kwaku yeboa eka nsem bi e wo Ghana ha no me ne NDC fo mo ahoro ne papa omo adi na tem omo e kire se bio sensem hu no next time menken bio na adofo yenje ensem no emu enchire mu kakra dan kwaku yeboa nansen eye oman panin dada his excellency John Dramani Mahama ebeka ensem bi se sisi wa copy ne forms a oba betu frank ade ama NDC ama yoku na se onwinia why presidential candidate na 2024 ya to ne so aba na after omapenda da epeke ne forms no odnani echiremu ewo ho ekolanche ne campaign na ode ensem etudwa bebre na ba kwa na trend ene se obe scrap S gracia na S gracia no omapenda da ka so obe scrap na Ghana fusie yentiase so obe scrap say S gracia oda so kra ejimuska unya so benefit wa jisika free na ma breso wa be president went me and cancel and they are person also to be we na wo kan sensem hu na sa wo so pese o scrap S gracia na mpara enche bia February akwadwu pay boaboa no na sika wadi na afabra na yehu sa mpa wo ba obe etimi etwa S gracia mu na dan kwekwe yeboa etre se eye ura togbe afede S gracia hu sem bi eba ya Ghana fo e kan ya he oye no Odiniska ekoi it is on my penda da John Dramani Mahama say wo se wo ba be scrap S gracia mpa and wo sika no fabra na yehu se ampa wo ba be ya mpa na ensema na say reply Ghana for dem on my penda da John Dramani Mahama no anya ne de ono so be ma reply be keka na adwen a kire se sika no ahye we di awie sisi wa akọ pension na Ghana for se fiscal ne brand ehfa na okwa pesika na se sika be no de be dinti de yekeka no yensem hu eye sili kra de ma no nti ye de yenhwe no so oba oba be scrapping S gracia nampa na dan kwaku yeboa ebeka so no de onjindi so o pese Ghana fo ye ji wudidi a o S gracia sika no fabra na nipa betimi agene de na se nipa ka se obeyo mampani obe scrap S gracia obegene de eye ura togbe afede because ono na S gracia ho nsem eba ye odene de ekoe na ensema dan kwaku yeboa ekan yi na ne Ghana fo ahoro ne papa titi pa NDC ama yoko no mo ahoro no na eno na ewo kokoko dwumade so a every morning bia ye ura Kwame sefa kan na o hosti aya omo eye funny program bi woso ansana program na starting na eno na ura kwaku yeboa dan kwaku yeboa etrese sa asemi okokan ya Ghana fo ahoro no omo ahoro ne papa na adofo yenti nsema dan kwaku yeboa ekan no kakra temo yo mampani no 2015 no na ye mampani no na mampani ti eto aba na eno so obetwam emolument ne ye den I say emfasodi a ewo ahenni bi hu ti wo be mampani wo be minister wo be MP wo be assemblyman sa wo bre national ko no nyoma e di ja wo kwan no a monument for Article 71 office holders will be abolished. John Dramani Mahama. May 2015. May 2015. I'm going to show one kind. No matter what intro. CTFM online a dem. No my second date no the kind. And then there was a team view. And then 2nd March 2023. That's the name of which among. Is the Ubezeminga or the Academy Ganamanga? Mimingadi, I'm gonna get me. Now, you will be okay and Credia. I know okay, so me, yes. Who's the argument? Market them say yes. Also, yes. Now, me, what for me, my Nazma go when you
say am pass the city FM 4K say 2015 no ye mampeni no to me say o twam and also obetwam when twama ma 2016 by tio ema ye tu no o me the 1 million vote mo ena wakotra bench no osa ka beka say obetwam Kwame nti ubese we yanyini kwaku na me abuza nti ensem we na dan kwaku ye bo a ekan na owie na o chese eye owura Kwame sefa kan ekan se nti adofo ensem we na dan kwaku ye bo a ede etudwa na owie na obisa owura Kwame sefa kan se ayya bia emba biode na owura Kwame sefa kan ye chese o dabi ayya bia emba bio na omo ye ya no kra ne bebre na e de fake account na ya no ntine we nya de se ososo so ntin sem se na dan kwaku ye bo a aka e de afa eye esgracia commenter on make you know no asaba fa ho no Kwame ayo asaba fa ho Kwame na se me na mfani fa Kwame asema na mfani fa asema fa ho dem Kwame say me mum dey you know honesty who say science gracia asem ever since atogbu afa the returning ne dey na na man for di na tem mimi ni odi an kan dey obi a weti piece of mbia every evening Kwame your film bia ye di because obakofo didi mi a no di an gaje su kromu nye de me aga so togbu afa do no nko ndidi omakromu ay do ne gracia aba nji ye nkoma ye di da we di abeto mu kofo du abro no na wa se na amafo ahoro Kwame say wa say public space there amafo akwa se ni me take picture we na say we as one need to take picture o say no what take picture I said in that cat the day no na take picture the senior omo si krasi ni mo hwe ni photo we as one need to take photo obi Kwame I said yeah passport da no your first passport no yes why you Kwame say we plus say yes why you Kwame hro de o ma hro me yeah be hro because social media Twitter comment bia na the laughing emoji atwas no hey atem di fufuro bia mai Debbie na onim the sad aspect of it and as an one nipa ni bebre ho kwa onim mo Debbie and omo de edin bi fake name bi atoso into do atem free na ko na we na ka obi na no It's your conversation that Kwame na me ka say togbu afedi e pe president no be ka say obo be twice gashi ama imagine di because we are mom example maze mu na ani maze mu ya say ena man for kallo obi an kallo ho maze mu ya say just moral commitment and pacho wa be hu gift yanti bia no say monim gift yanti mon kan chen say Mrs. Still phobia